Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiedag. Goedenavond, goedemorgen. Mi e bari odi. Mi e bari odi na nen fu Tata, Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe, mensen. Odi, odi, mi e bari odi gi ala sma san de a lontu, san kon ini a program A Konfo na wi sani, mensen. Mi na Gino Vient, mi na Obiaman Gino Vient, meer bekend als a obia nen na Titi, a wan kantasi obia, mensen. Anga den bakaman fu en, mensen. Èn mi e bari un alamala odi. Èn mi e gi den konfo fu grani lespeki fasi di un teki a ten kon tide ini a program A Konfo na wi sani, mensen. A program is te beluisteren op Facebook, Radio Guyaba en op YouTube, mensen. De website fu radiostation na www.akonforadiostream321.com. Of un kan download a app tapu YouTube, no, tapu PlayStation of tapu iOS. Na listen nummer 2, to my radio. Mensen, mi e bari un alamala wan switi odi, den wan san de abra watra, na Sranan, Para, Nickerie, Sipaliwini, Brokopondo, Drietabbetje, Guyaba kondre, ala den lon, ala den liba, mi e bari un alamala wan switi dei. Èn un alamala san de na Europa, Frankrijk, Parijs, Pari Pari, Nederland, België, Kathleen dape na België, anga Patrick, odi odi, anga den sma na Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Zwolle, Joan, èn dan wan sisa de ta China, Karen, anga den famiri fu yu, odi, Peter, odi odi, lespeki, Bremi, brada Schaken, Steven Schaken, un alamala dape. Odi odi, Carlo Penge, un alamala mi e bari odi dape na ini a switi Nederland pe un de, bika dape na un kondre, a no trowe fu gebore na Sranan, ma pe un e libi a dape na un kondre tide. Tron gwe baka na Sranan, Sranan na un kondre. Dati un mu sabi. Mensen, tide wi o taki abra Aisa Fodu. A wan bun bun tori, un sa, un si fa mi weri, mi weri, ala mi Aisa sani, ala mi san mi weri, ala mi podo podo mi weri tide, mensen. Alamala dape tapu YouTube. Brada, sisa, Nesta, Divine, Queen, Bayo, odi odi, èn tapu Facebook, un alamala dape, odi odi, mi no man leisi un nen, want a de tu fara fu mi ai. Odi odi, ma mi o bari ala den nen, lespeki na grani nanga saka fasi, mensen. Kon mi luku efu mi kan grabu un even tapu Facebook, èn dan mi kan bari un odi, mensen, den sma tapu Facebook, mensen. Maar tide, mi o gi even wan sani even door, mensen, omdat zij de, furu sma toch, mensen, e meki wan mistake. Yu sabi, ya, mensen. Odi, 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 brada Raoul, Melan, odi, odi, Mundo, odi, odi, Ivan, odi, odi, Gilly, odi, odi, Brigadier, odi, odi, Gerald, odi, odi. Mini Mini Ben, odi odi. Ivan, odi odi. Mi e bari odi nanga ala lespeki nanga saka fasi, mensen. Un mu sabi taki konfo na yu, èn yu na konfo. Luku, sonten sonten sani de taki wan tyari bruya son leisi kon ini a konfo libi, ini yusrefi leki libisma. Daarom, un no mu arki san sma e taki son leisi, yu mu arki moro furu, yu kan arki sonten sonten, maar yu mus taki anga yusrefi tu. Yu kan sidon arki mi tide toch. Yu e arki mi tide, moi. Yu e si mi e arki. Ma yu mus go, san yu yere tide, yu mus go sidon èn taki anga yusrefi, èn si san mi taki, efu na so a de, èn na so den konfo e sori yu. Omdat zij de, yu mus altijd taki anga yusrefi. Efu yu no taki anga yusrefi, mensen, dan konfo no taki anga yu tu. Sonten sonten konfo e taki anga, ma yu no man begrijp den konfo. Of a konfo no man begrijp yu, omdat yu no e piki a konfo san a konfo wani. Omdat mensen, mi taki en altijd, konfo altijd de bereid fu taki. Konfo altijd e taki. Luku, konfo e altijd e sori tu. Daarom mensen, un mus sabi taki, te wi e gwe, te mi taki gwe, te wi e dren, na gwe wi e gwe. A konfo e teki tyari go sori sani. A konfo kan teki tyari go sreka tu. A konfo kan tyari go te na Sranan pe, efu yu de na Holland, a konfo kan tyari go te na Sranan, te na Afrika tu. Go sori bepaalde dingen, bepaalde sani san a wani sori yu. Daarom mensen, yu mus sabi taki, sonten yu de, ma sonten yu no de pe yu de. Kon taki leki fa mi sidon ya, mi kan teki misrefi go te na Afrika, te na Europa, te na Sranan. A konfo kan tyari mi go. Èn dati mi e du, a obia fu mi e du dati. Mensen, dati na a wroko fu wan obia. Ma yu leki konfo, a konfo fu yu kan tyari gwe tu. A no obia wan, sama san abi obia e du dati, a konfo fu yu. Dan mensen, un mus ferstan wan sani taki, yu leki libisma, leki konfo, dan mi e taki mi na konfo, ma a no libisma, ma a konfo. Dati na mi. Ferstan? Wi alamala e prakseri wi a libisma. Bika sma taki wi a libisma. No, wi a no libisma. Wi a konfo. Bika a buba de, ma sondro a buba, na sondro a konfo a buba no man de. Srefsrefi, mensen. Daarom un mus sabi fa un mus de nanga unsrefi. Daarom un mus sabi, un no frede dede. Soms sma frede dede gevaarlijk. Un sabi wan libisma no e dede. No, no. Na buba e gwe. A yorka de, te e go. Ma na san den kerkisma e leri sama tide, taki, je gaat dood. En je moet bang zijn voor de dood. Want efu yu no de bun, du bun, yu o go na ondrogron, dape hel de. Ma efu yu du bun, yu o go na loktu sei. Nonsens. Ma mensen, dati mi wani taigi un fu tide, fu a tori disi fu yusrefi. Altijd yu mus taki nanga yu konfo. Altijd, a no trobi fa, a no trobi san, altijd yu mus taki nanga yu konfo. A no trobi, a no trobi san yu e du. Unu san e waka nanga tyiman, bakru. Un mus sabi den de, eenmaal 24 uur, eenmaal, ala man de anga yu heri dei, den man, te den man kon bigin taki anga yu, den man e taki taki. Sonten yu e prakseri law. Sonten yu e prakseri yongu, san yu psa? Na communicatie a man e suku yu anga en, fu wroko sama, fu tron wan. Son sma no sabi, son sma e prakseri, ik ga gek, ik word gek. Nee, yu no e gek. Yu no e gek srefsrefi. Na sani san de nanga yu. Want a e suku communicatie, a e suku controle wan nanga yu. Èn dati na a belangrijk sani. Efu yu no man taki, efu yu no man tron wan nanga yu konfo, yu abi wan sani san o stori altijd. Wan stori o de altijd. Altijd stori o de. Omdat zij de, yu, a konfo no man kruderi, no man sori sani, of a gi sani, maar yu no e gebruik a sani san a gi yu na a fasi. Of yu e trowe en gwe. Te mi e taki trowe en gwe, yu no e luku yusrefi. Dati na wan bigi sani tu san e psa son leisi anga wan sma. Son sma e prakseri sani e psa anga den. Ma no. Yu musu sabi, altijd yu na nummer één tapu a heri sani, tapu a heri grontapu. Yu na nummer één. Son sma lobi, son sma abi en tranga. Den denki den wan. Sonten, sonten a bun fu denki yu wan bun tu. Ma sonten, sonten efu yu abi furu, yu abi fu luku yu brada, yu sisa, yu neef. Want luku, mi o gi wan sani even, ya. Dan furu sma no sabi a sani tu. Ini wan bere toch, te mi e taki bere, wan mama anga p'pa meki pikin, hè, kande feifi, kande siksi pikin, hè. Dan ini den siksi pikin, hè, dan yu abi kande tu of dri koni gevaarlijk, e meki moni gevaarlijk. Den abi ala sani, ma den trawan e struggle. Ma den wan san abi, no e luku den srefsrefi. Nee. Yu mus yepi, efu sma, efu den no e du noti, dan yu no mus yepi den. Ma efu yu si den meki muiti, yepi den. Yu mus yepi den, omdat zij de, a nana tata poti en so. Èn sonten, sonten alamala kan kon bun, ma moro furu te wi e luku bun. Luku bun, yara, luku a sani san mi e taigi yu dyaso. Un mus luku en gevaarlijk bun. San mi e taki dyaso. Un go onderzoek en luku a tori san mi e taki. Yu abi wan of tu of dri e wroko bun, abi moni, abi ala sani. Ma sonten, sonten den no e prati en. Ma a no dati a nana poti en. A nana poti en. Even mensen, mi du wan sani snel dya even. Tapu Radio Guya Konfo, omdat Radio Guya Konfo no de na loktu, mensen. Even mensen, ik moet dit even afsluiten en dit even op manual en dit even zetten. Dan in dit. Ya mensen. Mensen tapu Radio Goya Konfo, sorry fu dati, now mi de live tapu Radio Goya Konfo te beluisteren. Ya mensen. Un mus luku a tori dati fala bun. Omdat zij de, a nana tata e gi wan bere altijd wantu konu ini en. Altijd yu abi wan konfo kande, of tu konfo san de, san e si sani, san e yere sani, san kan du wan lo. A so a de taki tu of dri of fo abi ala sani. Den na no wan ede ati. Ma den trawan e struggle. Daarom te yu abi prati nanga yu sisa, prati nanga yu brada, yepi den. No hori en gi yusrefi. Bika yu no prakseri, ya mi e wroko tranga, dan mi abi a koloku. No taki a sani dati. Yu no taki a sani dati noiti. Na mi abi a koloku. Omdat zij de, te yu no sabi fa a koloku waka kon na yu. Yu no sabi. Na nana tata. Yu ferstan? Efu yu si yu man yepi, yepi. No teki, no denki a mi wan de. Yu mus prakseri, a mama of a papa, a mama nanga papa, son leisi a mama tyari un kon, alamala kon, un bigi so. A mama wroko so tranga, of a papa wroko so tranga, of den tu wroko so tranga, fu tyari un so, mi kon tron so, kon mi yepi. Mi no taki dati altijd yu mus yepi, ma efu yu si yu kan sutu wan anu, sutu wan anu. A dati de ini ala famiri. Efu un go luku a sani disi san mi e taki tide, dan un o si. Mensen, tide un o taki abra Aisa Fodu, sneki, lelele, lelele. Mensen, a lelele san na wan rosoi. Te yu miti wan fodu, dan yu yere en bali lelele, yu mus luku so. Lelele. Taki yu tongo. Bika ini wan konfo abi en tongo e taki. Fodu e taki. Aisa Fodu e taki. Aisa e taki. Mensen, wan Aisa Fodu, toch? Na wan Aisa anga wan fodu, na tu sneki e waka samen. Sonten yu e si te yu go a presi kande sma abi wan wakatiki of wan sani anga tu ede. Dati na a vorm fu a Aisa Fodu dape. Verstaan? En un no denki taki den tu, toch, arki bun. Na man nanga uma sani. No. Na tu konfo e waka samen, na leki tu mati. Yu ferstan? Te yu si a trawan, a trawan de leti na en fesi of a trawan leti na en baka. Den ala tu e waka samen. Wan Aisa, toch, a verschil tussen Aisa, Aisa Fodu, wan Aisa e tnapu tapu en wan. En wan tu, den e taki Aisa. A Aisa Fodu, mensen, moro furu, yu abi sama san den konfo disi e kisi, yu abi furu Aisa, anga yu no abi furu Aisa Fodu. Verstaan? Ma yu no abi bigi difrenti bigi anga den tu disi. A Aisa nanga Aisa Fodu. Anga fodu. Bika na dri sani de, Aramaisa. Yu abi Aisa, yu abi a fodu, yu abi a Aisa Fodu. Ma den alamala a dagwe. E waka tapu wan dagwe. Den posu na wan dagwe sneki. Verstaan? Te a mopo fu a dagwe kon tapu wan libisama, dan a libisama dati na a posu fu en. Verstaan? Son sma e si taki te a dansi fu den na a sem fasi. A dansi fu wan Aisa, wan Aisa Fodu, wan fodu, nanga a Luwangu na a sem. Omdat zij de, na den dri, toch? Na den Aisa, Aisa, Aisa Fodu. Na den dri e waka tapu sneki. Maar a Luwangu, toch? E moro furu e tan ondro doti, ini wan olo. Verstaan? Ma un mus sabi wan sani. Den konfo disi, toch? A konfo disi Aisa Fodu, toch? Te den bari tapu wan libisama, yu leki asi, sonten yu no sabi taki na wan Aisa Fodu. Tenzij a kon bari tapu yu ede èn a kon taki. Sonten yu o sabi son leisi Want sonten, sonten, gewoon plotseling, yu e singi a singi dati furu. Yu e singi Aisa, Aisa fodu singi furu. Son leisi sma e prakseri na wan Aisa, son leisi sma e taki a wan fodu. Ma a Aisa, toch, a e dansi tra fasi, nanga fodu a e dansi tra fasi. Daarom te yu si a Aisa fodu bari, toch, sonten, sonten, te a e kon lala dansi, dan a e drai en skin. A e drai en skin. Te a fodu, a Aisa fodu e kon dansi, den tu man dati, dan na lala, lala, den drai den skin, gewoon den drai, den drai. Èn den no e hori den anu leki yu e si sma e du so. Son leisi go a presi, fodu e bari, a man e, no. A Aisa e drai en skin so. A e drai ensrefi, a e drai en skin, dan a no e so. A no e dansi, kon un si a snapu e bigin drai en skin. Dati na a lala fasi fa a e waka kon doro tapu yu. A Aisa, moro furu, e poti en anu na en baka, e dansi. Daarom son leisi a de so tu taki te a Aisa fodu bari, a e kon waka kon dansi. Efu yu no go sabi taki na wan Aisa fodu, yu no sabi. Èn sonten, sonten, a kan de wan kleine meneertje, kan prei fendu tu. Toch? Sonten, sonten, yu abi en furu dati a e waka doro kon prei, ma dan yu kan sabi, want te a e taki, yu o yere a e taki tra fasi, a no taki leki fa. Yu o kisi en altijd. Ma te yu no sabi, yu no o kisi en. Yu mus sabi san yu o go, efu a waka kon na yu, yu mus luku a gedrag fu en fa a e waka, yu mus luku fa a e taki, dan yu o sabi. Ma son sma no sabi. Èn un sabi, tyiman lobi go brasa, lobi brasa furu. Ma Aisa no e waka kon brasa yu. Yu mus waka go brasa Aisa fodu. Èn furu sma e meki a fowtu disi, te prei de, te Aisa fodu bari, no wan sma no e waka miti en sonten. Bakadei a e kisi tron, bakadei na soso problem. Ma fosi san e meki, na libisama, den obiasama, no e gi a famiri, no e taigi a famiri taki luku, te a Aisa waka kon. A famiri, un go brasa en hori. Un kon brasa en. Un kon teri en. A no trobi sortu Aisa bari. Zodra yu sabi, obiaman taki na wan Aisa dape, un go brasa en. Want a obiasama o sabi efu a wan Aisa of efu a wan tyiman. Wan Aisa fodu, mensen, no abi moro furu noti noti fanowdu. No. Noti noti. A Aisa fodu, in meer het grootste deel, a de, ma a no de. Sanede mi e taki dati, omdati na leki na a fodu, toch? A Aisa abi taak san e du, ma wan Aisa fodu nanga fodu, den taak fu den na snapu a bakasei, e luku fa ala sani e go, e luku taki presi krin, èn fa yu e hori a presi, èn fa ala sani e seti kon. Moro dati, no. Dati na a heri sani fu en. Ma a Aisa srefi, dati e luku ala sani finifini èn e taki. O kon bari fu wan lo. Daarom sonten, sonten, te yu e si son sma den ati e bron te den waka kon ini wan oso of den oso, taki a oso doti, of ini wan oso den go, den bigin krin. Den bigin krin, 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 krin. Suma de op, a no, yu o prakseri, mi oso no doti. A sma no man si wan doti sani, a no man si, a e bigin krin, a e bigin krin. Dan yu kan sabi dape, sowan sma a wan Aisa, of wan Aisa fodu de na en tapu. A so na a vorm fu den Aisa, nanga den Aisa fodu, den kenmerken san yu kan sabi taki, ei, na sowan konfo de tapu a sma disi, want a fasi fa a sma disi e du, Den altijd de wan krin, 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 krin. A no trobi pe den go. Wan feestdei, yu si dati den eerste sma o bigin krin. Te a feest kba, den o bigin krin. Omdati na so den de. Wan watra fu wan Aisa, voodoo, toch mensen. Moro furu. Na a sem sani. Yu abi wiri. Ma moro bigi sani san wan Aisa voodoo wani wasi. A wan prapi nanga Pemba nanga Oshare ini. Dati wan. Furu no de. A wiri de fu en. Sonten, sonten a wiri, den wiri dati son leisi yu sabi en, èn a tranga fu feni en. Verstaan? A no ala presi yu kan feni en. A tranga. Yu mus waka go suku en, dan sonten, sonten yu o waka miti en, dan yu o feni en. Ma furu no de taki abra na Aisa voodoo, mensen. Omdat zij de, a wroko fu en no bigi. Mi no taki no bigi, want ala konfo wroko bigi. Maar fu du wroko srefi, taki a kon, a bari kon, èn den konfo disi no e bari kon zomaar, mensen. No e kon dansi, kon mi taki no e kon dansi zomaar. Zeer zelden yu si wan Aisa voodoo kon, of yu si wan Aisa bari kon. Omdat den konfo disi, yu o si den nomo tapu famiri prei. Tapu famiri prei, dan yu e si, efu yu go na wan prei toch, dan den man prei Aisa, dan Aisa no bari kon. Yu no man de taki yu no si Aisa, ma efu obia taigi yu taki wan Aisa de na yu, toch? Dat betekent de voor wroko mus sabi, want luku, mi o taigi wan sani, te wi e gi prei, te prei e gi, yu mus sabi taki, dati bifo a prei, kan de 2 dei bifo a prei, of 3 dei bifo a prei, dan a obia sama mus kari den konfo kon. Efu a sma feifi konfo, a mus kari ala den feifi konfo kon, taki luku, wan prei o hori tamara, un kon sori mi, nownow de, taki wi o waka kon a dei dati. Èn un sori mi fa wi o dansi. Dan wi e kari den konfo kon, dan wi e, no wan poku no e naki, wi e singi wan singi, dan waka kon, dan bigin dansi. Want a no tapu a prei, toch? Dan Aisa prei, of Aisa voodoo prei, dan a sma no man, dan a sma no e sidon nomo. Dat betekent, efu a sma e sidon nomo gewoon so, dan Aisa voodoo poku e prei, tu dri prei, a sma no opo, dan wan sani no de bun. Wan sani no de bun srefsrefi. Efu Aisa prei, a sma no dansi tu, wan sani no de srefsrefi bun. Omdat zij de, a voorwerk du, èn efu a no du bun, dan dati no psa. Srefsrefi. Èn efu a obiaman, a obiasama du en wroko na fa, dan na Aisa voodoo o waka kon. Bum, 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 a e waka kon. Fa a eerste naki, a eerste basa den man e bari, na Aisa voodoo dape, bup, a e bigin kon dansi. Sonten, sonten, den man disi no e tan langa, den man disi e dansi kande wan pisi, dan den go sidon baka. Omdat zij de, den konfo disi a hebi, hebi konfo. Sonten yu e si den, te den kon dansi, a dyesi den wan fadon. Sonten, sonten, te yu si den e kon, den man e drai densrefi taki benga a sma dati en baka e suku broko. Yu o prakseri a sma baka o broko, want a sma e beni ensrefi kande tron wan L so, dan a e drai so. A e snapu so, ma a e drai so helemaal. A e drai. A e drai en skin. Sonten, sonten yu kan si a go drai en skin na wan pal. So gevaarlijk, mensen. Na wan pal. A dati na sori a e sori suma na en, èn pe a anka, fa a ankra. Yu ferstan? Daarom mensen, un mus sabi altijd taki, te wi e abi den konfo disi, Aisa fodu, Aisa fodu, un mus sabi taki bepaalde sani, trefu fu den man disi, na altijd aleisi, toch? Nanga pepre. Aleisi na bigi wan. Gevaarlijk bigi. Want sonten sma e frede taki san o pasa nanga den te den tapu nyan aleisi. Efu yu nyan benga yu heri libi aleisi kon bigi so, èn a konfo waka kon now na yu. A e sori taki no, yu no mus du dati. Want wan lo sma no sabi. Toch? A Aisa, a problema fu Aisa, Aisa no abi aleisi sani, no. A enigste wan na fodu. Ma te yu abi Aisa fodu, dan yu fadon ini en. Yu ferstan? Aisa no abi problema nanga aleisi. Na Aisa fodu. Want yu o prakseri, wakti, meki so Aisa fodu. Sanede mi no kan nyan aleisi? Yere, a fodu de. Den tu e waka. Èn a aleisi sani na wan bun bigi trefu san e kan tyari mama problem kon gi yu. Te yu abi den konfo disi e bari tapu yu. Efu yu e nyan aleisi, toch? Yu e nyan ayun. Want dati na en trefu tu yara. Son sma no sabi. Nanga tomati fu en. Toch? Dan mama problem, yu e kisi zure maag te yu nyan a tomati. Ayun, yu ai e lon watra te yu lawlaw. Aleisi, yu bere e bigi, yu futu e bigi, zomaar. Son mamanten yu no man opo, want yu e tan nyan aleisi, want a man e sori, e sori disi, dati, dati. Maar yu no sabi dati na dati. A konfo e sori. Want son leisi, a de so son leisi taki konfo e sori sani, ma libisma no lobi aksi. Te yu si a konfo sori wan sani, dan yu taki: "Yongu, mi si wan sani, yongu." Sani. Dan yu go sidon kruderi nanga yusrefi, ma kruderi san yu e kruderi nanga yusrefi, nanga den konfo yu e kruderi tu. Te yu a konfo: "Yongu, yu sori mi wan sani, ma mi no man ferstan a sani bun. Yu kan tyari en kon moro krin gi mi, meki mi sabi san yu e sori mi." Dan efu yu wani sabi taki yu futu e sweri, taki na wan konfo e du en toch, of na aleisi, want yu o kisi a firi, want ala sma, mi o taigi yu, a no trobi suma na yu, na a firi taki yu no mus nyan aleisi e waka kon uit yusrefi. Yusrefi o sidon, yu e nyan, yu e firi taki: "Yongu, mi no mus nyan aleisi disi, yongu." Son sma den neki, a dyesi aleisi e fasi a den neki. Den no man swara aleisi. Te den swara, a dyesi wan bigi ston, wan bigi grofu sani naki a den neki. Dati na a vorm fu en tu. Son sma plotseling den bere bigi, wan dei, tu dei bere bigi. Plotseling baka dri dei a bere saka so. Fiu. Mensen, yu mus altijd, pardon, yu mus altijd aksi yusrefi. Huh? Fa a sani disi kan? Yu no prakseri na gas yu abi, na lucht de ini yu bere. No. Na p'pa de ini yu bere pusu en kon na fesi gi yu. Èn yu no prakseri taki ya, sanede a konfo e du dati gi mi. Sanede a konfo e gi mi ala den sani disi. Un mus sabi wan sani. A konfo dati, den konfo disi toch. Aisa fodu, fodu, Aisa. Den tyari mama koloku kon gi yu. Èn un mus sabi wan sani, wan Aisa fodu toch. Ati bun, wan Aisa fodu anga fodu. Den na gronwinti, gronkonfo den kari den konfo disi. Dan a gronkonfo den waka tapu a doti. Èn yu san libisma e waka tapu den. Ala konfo e waka tapu wan fodu. Ala konfo e waka tapu fodu. Aisa fodu. Alamala. Dan yu san e waka. Yu sabi omeni wegi na a konfo dati e tyari, e tyari. Yu e trowe watra tapu a doti. Daarom te yu e trowe watra, yu e begi nana, begi tata, yu e begi mama fu doti, tata fu doti. Na a fodu, na Aisa fodu yu e begi dape. Solanga yu taki mama fu doti, tata fu doti, na den konfo dati. Solanga yu no kisi, yu no go begi den èn aksi pramisi fu du san yu o du. Mensen, yu san yu e wasi, kari yu e trowe doti gwe. Kari a doti tan leti a yu skin. Daarom altijd yu mus aksi pramisi fu den konfo. Daarom un no mus prakseri taki wan Aisa fodu of wan fodu de tyari bigi, bigi, bigi siki kon. No. Ma un mus denki taki na hebi san den tyari gwe. Want a mama hebi un e trowe gi den. Want a watra, yu sabi omeni watra un e wasi trowe tapu den, dei anga neti. A so den e tyari den gwe. Doti. Son leisi doti no de. Daarom, un no mus kon, son sma lobi kosi konfo, e taki konfo disi, konfo, sanede konfo disi, sanede fodu e du so, sanede Aisa fodu e du so. Ma Aisa fodu no e du en sani zomaar. Luku Para. Iniwan sma sabi fu Para taki na konfo san e lolo dape, na a fodu. A bigi trefu na Para, toch, na a leisi watra. Na a sopo watra. Omdat a mama, papa, a de lon. Mi no sabi fa den kari den, mi no sabi fa a sei dati de so. Toch? Maar a wan sani san de na Para fu a fodu. Heri Para. Sonten, sonten yu e si a man, te yu prasi doti, yu o si en. Gewoon so yu o si en. Efu wan sani mus du, yu o si en. A no taki a kon fu du ogri, ma un sori ensrefi. Èn furu sma na Para si en. San e libi na Para, winsi a no fu Para, san e libi a Para, yu o si en te yu du wan sani san yu no mus du na tapu a presi. We, efu un luku bun, we taki na a waktiman fu heri Para. Toch? Ma a no wan waktiman, a abi wan tra wortu, a wortu dati mi no man kon ete fu taki. Ma mi o kon na a wortu dati. Ma in elk geval, efu yu abi wan Aisa fodu, tenminste, te bari yu koko, meeste geval, yu no abi du noti gi en. No noti. Efu wan ten kon taki yu firi fu wasi, wan pemba watra, wan son leisi yu o si en. O kon sori taki, ei, luku wasi so. Teki so, teki so, dan yu wasi. Sonten a no Aisa srefi fodu srefi e waka kon taigi yu. Yu sabi suma e waka kon taigi yu? Wan Apuku gado. A Aisa lobi seni a Apuku gado tyari boskopu kon. Aisa fodu lobi du dati. A Aisa ensrefi waka. Ma Aisa fodu e waka taigi na Apuku, go so, go taki so. So, so, so. Daarom meeste geval sma san abi wan Aisa fodu, yu mus luku altijd na Apuku dape tu. Apuku dape. Sonten, sonten yu o aksi yusrefi, sonten yu si a man waka kon taki, o sori wan watra, helemaal weti, ma yu o prakseri taki, no, blakaman so, mi man sei de. No make mistake. Na en na boskopu man fu da Aisa fodu. A no den futu boi. No, no, no. No si en so. Na wan boodschapper. Un ferstan? Want son leisi sma e taki sani, futu boi, ala sortu sani sisi, toch? Den sani dati no de. No, no. Dan den man taki Aisa fodu na bakru na futu boi fu en, toch? A no de so, mensen. No. Aisa na futu boi. Ala den konfo, ati wan sani. Ala den konfo de baka na Aisa. A Aisa e waka fesi. A no den konfo e waka fesi. A Aisa e waka fesi. Den konfo e volg en nomo. Want en na mama. A no na tata, na mama na papa. Ma Aisa na mama fu ala den konfo, efu un no ben sabi a sani disi. A Aisa na mama fu ala den konfo. Daarom, te yu e yere sma e singi Aisa fodu of Aisa, un altijd opo go dansi. Omdat sanede, te yu e go dansi toch, yu e teri en wan fasi. Un no tan sidon, opo go dansi. Te den e prei, Aisa fodu pe yu de, goro mama pe yu tan o. Aisa fodu pe yu de o. Mensen, man no singi man. No, no, man no singi man. Ma te konfo e kon singi, dan yu singi. Ya mensen, opo go dansi. Trowe watra na doti, begi na Aisa. Opo go dansi. No sidon. Teri na konfo. Teri na mama. Yu ferstan, un ferstan a sani disi. Omdat sanede, te yu teri na den konfo disi toch, dan na ala den konfo San de baka. Toch? A e teri. Dan sonten, sonten un mus luku san fini. Fini fini un mus luku sani te un de a presi. Te un e waka go a presi. Toch? Fini fini. Efu yu go a wan presi, dan den man, a bigin fu a preiki, a de so ete yu no miti en, ma a bigin fu a preiki. Yu no yere den man singi a singi disi, Aisa Fodu. Of Aisa, of Leba. Den man bigin naki, prei ala sortu nonsens. Dan yu mus sabi a prei dati a wan weri den prei. Oké. Mensen, mi o seni wan prei gi unu tapu Facebook, san mi si laatst tapu Facebook. Dan mi wani un reactie fu a prei disi. A ben wan moi, a ben wan prei, a wan prei leki wan prei. Maar, you know, reactie mi wani fu a prei disi. Maar in elk geval, leki fa mi taki a fesi, toch? Wan Aisa Fodu, dansi, no. Te wan man taki yu dansi gi wan Aisa Fodu, yu mus aksi a man sanede. Sanede mi mus dansi gi wan Aisa Fodu? San de so taki mi mus dansi gi en? Omdat sanede mi o taigi unu sani. Den konfo disi, no e aksi den sani disi. Te yu waka, dan Aisa taki wan Aisa mus dansi, dan yu mus aksi yusrefi, Aisa mus dansi. Mensen, mus tapu wan sani, un no kan dansi gi wan konfo. Te yu e prei gi wan konfo, yu e prei gi alamala. Winsi yu no e kisi alamala, ma yu mus teri alamala, prei gi alamala. Yu no kan, wan obiasama no kan taigi yu taki yu mus go prei wan apuku prei. Is niet mogelijk. A no taigi yu go prei wan kantasi prei, a no mogelijk. Efu a taki na apuku wan dansi, toch? Dan yu mus aksi taki na apuku wan de. Want mi no go gi wan apuku fu en prei wan. No, dan ben ik gek in mijn hoofd. Fa den trawan, den trawan mus dansi tu, toch? Dan yu abi fu gi ala sama. Dan yu mus prei wan moro furu, yu mus prei wan ala kondre. Dan ini a ala kondre, kon un taki na apuku na fesi, toch? Dan kon un taki den man o prei tu, ini a prei san den man e prei, ala den apuku den man e prei dri singi, toch? Gi wan konfo. Dan yu taigi den man luku, fa apuku prei feifi singi gi mi. A yu mus taigi den pokuman san den mus prei gi. Daarom te yu o go teki wan poku sma, yu mus taigi den man fa yu wani a prei go. San den man prei gi. Verstaan? Èn den man prei san yu wani, te yu si den man prei rommels, yu waka go taigi den man prei rommels. Èn daarom mensen tu, te wi e prei gi konfo, un mus sabi wan sani. A no gitaar, a no blem blem, den fa den kari en, den brrrr sani un prei. Te yu e prei gi konfo, yu mus prei anga dron. Dron mensen. Dron, dron, dron. Niet eens a kopro tu no de. Te wi e prei gi konfo, kopro tu no de, baa. No de, na modern sani. Iwe, te yu si den man e prei blem blem, yu mus si fa yu mus luku bun a bakru den man e prei, bakru prei. Ma a no wan erg sani, na wan slechte sani. Omdat sanede, bakru e prei, e dansi ala sani. Bakru lobi prisiri. Prisiri, prisiri, prisiri. A na so poku e prisi ala poku. Yu si prei Michael Jackson e dansi gi. Want a lobi prisiri. Ma te wi e prei gi den tra konfo, mi no taki bakru a no konfo, ma te wi e prei gi tra konfo, un mus sabi, un mus naki dron gi den man. Èn wan sani fu Aisa Fodu tu un mus sabi, prodo, noti, noti. Efu a konfo wani meki yu poti wan sani na yu skin, o sori. Èn moro furu, te a kwaka kon sori wan sani, o de sonten gowtu. Sonten o de gowtu, moro furu, a wan mattenklopper, den man dati e weri. Wan gowtu mattenklopper. Un ferstan? Ma sonten, dan sonten efu a Aisa mus piki, dan a Aisa o piki gowtu. Efu a fodu mus piki, dan a fodu o taki selfer. Want son sma, na soso selfer kan go na den skin. Ferstan? Daarom, un mus sabi wan sani taki, èn te yu mus poti wan sani gi wan konfo na ne, wan prodo, toch? Want na prodo, ala sani san wan konfo e meki yu bai, na prodo. Na soso prodo. A no noti noti, soso prodo. Ferstan? Fu, you know, plei data, you know, sorry, you know, soso prodo. Ma a no dati san yu si na wan sma si te yu si benga, feifi linga of wat, yu si keti so. A no san yu si na dati na sma. Nono. Bika sonten sani san a sma e weri sonten na noti. A sma bai en bika a sma lobi a sani. Un ferstan? Un mus sabi, wan Aisa fodu, te a e waka kon, en no e bari. Nono. Te a bari tapu en asi boi, na gewoon rustig, na leki fa wan Aisa kon, Aisa no e bari te a e waka kon tu. Den no e meki bari. Kon yu si a waka kon, mi dati a bigin dansi. Den konfo dati na srafi srafi konfo. Den no de nanga dyugudyugu. Te a e gwe, a e gwe srafi baka, yu si a waka go sidon pam. Dati de fu en. Èn dringi no waka go tapu wan Aisa fodu nanga orgeade, ginger, no, watra. Gi en watra, meki a dringi. Ferstan? Watra. Sonten a no wani noti noti. Sonten a waka kon, dan a bari, dan a pasa. Sonten sma no sabi taki sonten yu kan de na oso, dan wan Aisa fodu singi e prei. Dan plotseling yu firi yu skin e seki, e seki, no so e go. So, na so. Dan yu o kisi san, hei, san e psa? Na waka kon, kon seki en skin even, kon sori taki a de. Dan a kaba. Te den sani dati e sanga, a tumsi taki baa, grantangi, lespeki fasi, yu waka kon. Dati wan yu kan du. Nono, daarom, mensen, mi o taigi un wan sani. Daarom te konfo e waka kon na yu, yu mus sabi wan sani. Gi en altijd grani. Altijd, altijd yu mus taki lespeki nanga sakafasi. Tangi, tangi, tangi. Omdat zij de, yu mus gi tangi toch. Yu no kan waka san yu no e bari tangi. Mensen, odi, odi. Gerald, odi, odi. Stef, odi, odi, odi. Carlo, odi, odi. Shirley, odi, odi. Jim, odi, odi. Steven Schaken, brada, odi, odi. Alamala dape. Nancy. Mister Kruiden, odi, odi. Kenneth Riedewald. Lucien, odi, odi. Stefan, odi, odi. Brada nanga sisa tapu YouTube nanga tapu Facebook, mi e bari odi, den wan san mi no leisi nen. Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Ya, mensen. In het heel, pardon mensen, in het heel fu wan Aisa fodu, furu tori no de fu taki fu en. No. Because a konfo disi toch, mensen. Nee. Dili, odi, odi, mi o tyari a tori dati fu yu dadelijk. Furu no de fu taki, omdat a konfo disi no e tyari dyugudyugu kon, no e tyari, no de nanga no wan dyugudyugu, no de nanga no wan sani san hebi, san yu musu broko yu ede. No. Sonten te a Aisa fodu de toch, son leisi no, leki fa mi taki. Yu e libi, yu e libi langa, noiti kande yu sabi dati so wan konfo e bari tapu. Solanga wan sma no kon taigi yu taki, ei, yu a wan Aisa fodu. Ma yu leki libisma, kande sonten, sonten yu sabi, èn sonten, sonten yu no sabi. Omdat san, sonten, sonten yu no sabi san yu e si èn fa a e sori. Toch? Èn a no ala bere abi wan Aisa fodu tu, mensen. Te mi taki bere, wan mama nanga p'pa, toch? Dan yu abi kande feifi brada, dan ini a feifi brada, feifi pikin, wan Aisa fodu. No. A no de leki den tra konfo. Taki wan Ingi de, wan Apuku de, wan Kromanti de. No. Te wi e go anga den sani disi, dan wi e taki pranasi sani. Wan bigi famiri. Kande ini a heri famiri san de, un taki famiri Watson, toch? Dan kande yu abi tu of dri Aisa fodu. Ini a furu de. No. Èn un sabi wan sani, konfo no e kisi tyere, konfo no e meki pikin. Bakru no e meki pikin tu. Yorka no e meki pikin, no wan konfo no e meki pikin. No meki den sma taigi un den rommel disi. Oké? A mati den abi, dati. Go doro nanga Aisa fodu, mensen. Leki fa mi taki toch. Te wan sma waka kon, yu waka kon, yu waka go. Taki abra Aisa fodu. Den abi den tongo. A Aisa fodu, nanga a fodu, den dri, toch? Den alamala sonten te yu yere na bijna na sem tongo den taki. Wan difrenti no de, a no de ini en. Den taki na sem tongo. Sonten, sonten a kan pe den mopo, toch? Dan kande a de so taki yu o yere a tra o taki wan pikinso difrenti ini a tongo fu den. Ma meeste fu te den waka kon, leki a Aisa, na Kriyoro a e taki. A fodu, toch, a e taki en tongo. Yu abi watra fodu, yu abi busi fodu, yu abi prasi fodu, toch? Ma den alamala e taki wan tongo. Sonten yu kan yere wan difrenti. Ma moro furu te den kon, toch? Te yu e yere son mi e taki le, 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 le. Dan yu mus tapu a konfo dati taki yere no, mi no wani yere a sani disi, mi no wani yere. Yu mus taki, want yu e taki. Yu mus taki. A no trobi efu yu e taki tok, ma yu mus taki, no kon anga le, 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 le sani na tapu. No, no, no. Yere, le, le, le. No, no, no. Want yu sabi san ede. Te yu e waka go na tapu na a sma disi, dan yu kon taki le, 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 anga den. Ei. Odi, odi, lespeki grani, taki anga mi. Lespeki. Yu ferstan? Omdat san ede, no wan konfo no mus kon taki taki a no man taki. No wan. Ala konfo e taki. Zodra yu si a taki a no man taki, yu mus luku bun, wan sani no de bun dape. Wan sani no de bun dape. Ma te yu taki yu wani wan dringi, dan o teki ede yu ai. No, mi no gi yu dringi, solanga yu no taki. Solanga yu no taigi mi yu tori, mi no gi yu dringi. Want yu kan kon dringi mi dringi, yu kan kon smoko mi sigara, ma yu no wani taki. No. Opschieten. Gwe baka. Gwe baka, dan yu kon baka, dan yu taki anga mi. Mensen, omdati un no meki konfo kori unu. Un no meki no wan konfo kon kori yu. Omdat san ede, efu yu meki konfo kori yu, yu no sabi anga suma yu abi te maken. Want a konfo kan taki, ai, mi na Aisa fodu. A kon wani taki mi na Aisa fodu. Dati wani taki. Dan no wani taki moo, den taki, efu yu aksi taki pe yu mopo, dan yu tyai go so. Wakti even. Yu kan taigi mi yu na Aisa fodu, ma te mi e aksi moro yu no man taigi mi. Dati betekent yu e kibri wan sani gi mi. Yu e kibri wan sani gi mi. Èn efu yu e kibri wan sani gi mi, dan wan problem de dape. Omdat san ede, wan Aisa fodu, altijd yu o si, efu a kon, efu yu taki anga en, a o piki. Omdat san ede, a lespeki de. Èn tru, na a fasi fa yu e waka go na en tapu. Toch? Na a fasi fa yu e go na en tapu, dan un taki. Iniwan konfo san e go, kon ondro a kampu, toch? A kon meki bari, dan yu waka go na en tapu, dan yu taki anga en wan fa, dan a piki yu, dan a man switi. Ma te yu waka go na en tapu, dan yu taki anga en, dan a no piki na fa, a betri libi en rustig. Efu yu no sabi a sma, ma efu yu sabi suma a sma, dan yu go aksi en san ede a no wani taki. Omdat san ede, a mus taki, want a bari kon, di a bari kon, a kon prisiri, èn a mus taigi taki mi kon prisiri. Na prisiri wan mi kon prisiri. Ma no kan kon taki a no wani taki noti noti. No. Want iniwan sma san waka kon, kon taki, mi o gi wan voorbeeld, kon taki wan sma kon, yu si wan mati, a man waka kon. Of wan man waka kon, a snapu a luku, a luku, a e luku. A e luku gewoon. Èn a e taki noti. Yu e taki, o fa? A e luku gewoon. San yu e du? Yu no gwe libi en. Yu o waka gwe toch. Want yu o presi a wan man dyaso. A de so te a konfo waka, yu waka go miti a konfo. Yu taki bai odi, odi, lespeki grani, ba bigi sama. Yu e taigi en suma na yu. Èn yu e taki ba suma na yu. Di yu kon, fa yu waka. Fa a pasi fu yu de, fa a low fu yu de. Te a no man piki, dan yu mus taki, o, Want dan te yu si en, dan o dansi ondro a tenti, dansi, ai, seke. Lele, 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 ala so sani. Oppassen. Oppassen. Gevaarlijk oppassen. Omdati furu sani e prei, a no furu sani, bakru e prei gi den konfo disi. Daarom un mus sabi taki, te yu abi sma, of te yu sabi yu abi wan Aisa fodu, no meki sma wasi yu Aisa fodu. A sma kan taigi san yu kan du, ma no meki a wasi yu. Omdati a Aisa fodu noiti o waka, o meki wan obiaman kon taigi en taki yu mus wasi, want a Aisa fodu o taigi a asiboi srefi taki yu mus wasi. Èn moro furu leki fa mi e taki toch, mensen. Na man dati, den sma dati, den konfo dati, den sori yu te den wani wasi. Den sori yu, yu leki asi, den sori san yu musu du gi ensrefi. Den no abi no wan fuka, no wan dyugudyugu no nanga den. No, no. Tenzij yu leki asi e du sani san yu no mus du, dan den o bari, den o taigi openlijk. Den o seni, dan den kon fodu, o kon sori yu openlijk taki luku a sani san yu e du, a no so, yu no mus du en. Den no kon nanga kibrikibri. No. Den konfo dati no e kon nanga wan drai ini a fa den kari en. Kon den o tyari wan boskopu, den o poti en langa gi. No. Kon openlijk sori, bam, disi na dati yu e du. Klaar. Klaar, Kees. Dan yu mus sabi taki, efu yu abi wan Aisa fodu, taki yu no abi du noti. Yu mus libi, libi gewoon, niks. Niks, niks. A den tra konfo sonten, sonten a du gi den. Ma moro furu, yu libi ala sani so. Omdat sanede, efu yu go dyugudyugu, yu kan go wiki, of yu kan go kari wan sani, of yu go na wan obiaman, a obiaman kan poti wan sani gi yu. Want sonten wan lo sma wani sani, toch? Den go na obiaman presi, den wani sani, a obiaman e gi sani. Efu yu wani taki wan kromanti de a yu tapu, a man o gi yu wan kromanti toch. A kromanti san o gi yu na wan kleine. Efu yu wani wan Aisa fodu, o gi wan. A wan tyiman san o kon prei gi en. O kon dansi gi en. Efu yu wani wan ingi, o gi wan ingi, wan tyiman. A e kon prei gi wan ingi. Efu yu wani wroko tu, o gi wan tyiman. Kon prei leki a e wroko tu. Daarom mensen, un mus sabi, sonten, sonten yu mus libi sani fa a de, un no mus go dyugudyugu. Efu yu lon go na wan obiasma zomaar, yu e go suku sani, ga je vinden. Yu o feni furu, want den tyari en furu, want den de gemakkelijk fu teki. Efu yu wani feifi tyiman, den o tyari go teki, meki yu go teki feifi tyiman. A yu o sidon nanga en later, nanga den tyin fu yu san e kon na baka, nanga den grani fu yu. Daarom mensen, efu wan Aisa fodu e bari na yu tapu, yu abi wan, ik kan je gewoon advies geven. Sidon rustig, èn nyan san yu musu nyan, èn dringi san yu musu dringi, èn du san yu abi fu du. Libi rustig, libi rustig. Maar san yu abi fu luku bun, den boskopu san o sori yu efu yu e du wan sani verkeerd, efu yu e nyan aleisi, sonten, sonten, efu yu e dringi hebi sopi tu, dan zomaar, zomaar yu o fadon a doti zomaar. Kande wan tyin grasi, kande yu dringi, yu fadon pap. Sonten, sonten, yu si sma e go a presi, den e fadon a doti, bam. Poku e prei, den de a doti. Sonten, sonten, a no fodu prei den prei, den de a doti, bam, den lolo a doti. Sma o taki a na fodu, no. Efu fodu poku no e prei, dan fa a fodu e de a gron? A sma san sidon dape tapu a gron, a konfo san sidon tapu a gron dape. A sma, a asi, a famiri kande du wan sani. Du wan sani, of a sma srefi du wan sani san no de bun. Want san mi e taki dyaso, mensen, un mus sabi. Te yu si sma e lolo a doti, a konfo bari, dan a lolo a doti. Kon taki den man e prei fodu, poku, Aisa fodu. Dan yu si a man e lolo a doti, tapu a doti. Wan sani no bun dape. No. Of a fadon doti dati, en no e beweeg. Wan sani no bun dape. Wan sani no de bun. Omdat saide, fodu, Aisa fodu, te den go a doti, te i si den go a doti, na a eerste dei san a kon a koko. A eerste dei san a obia kari en kon, meki a kon sori ensrefi. Dan i si a go a doti. Te a go a doti, a dei dati a obia e opo en meki a stapu. Te mi taki obia, no, e opo en, no, a no e go hori en anu, no, e taki nanga a konfo meki a konfo opo stapu. Te dati sa, a konfo dati noiti e go a doti moro. Te a bari kon, en no e go a doti moro. No, en no e go a doti. Daarom mensen, te yu si wan konfo fadon a doti, no go opo na sma puru tapu a doti. Want saide, yu go opo, yu no sabi san yu e opo dape. Kande yu don leti na en sei baka. Kande yu fadon leti na en sei, yu fadon bam. Fa? Omdati a sani dape, sani dape. Kande wan mama yorka dape tapu a sma. Wan mama yorka de tapu, dan yu go, a yorka e hori dape direct. Daarom mensen, un mu sabi, te wi e si sani, wi san yu nicht of yu sani, no go opo en. Yu kan go te en taki opo, ma no go hori suku opo en. Meki a dodon dape. Meki a obiasma waka kon taki nanga en fu opo en meki a snapu. Go teki wan obiasma, taigi en ei, wan sma fadon dape, go luku san e psa dape. Yu leki neef of brada of sisa of suma no opo en. Omdat saide, wan sani no de bun. Helemaal niet. Helemaal niet. Daarom sonten, sonten, te yu si sama opo sama, te den go a oso, mama probleem den abi. Mama probleem. Yu go presi, yu e dansi fu den presi, yu e go brasa a sma ortu. Mama probleem yu kan kisi. Te yu no sabi, no go brasa. Te yu sabi, toch sonten yu hori yusrefi, no go brasa. Omdat saide, toch mensen, sonten, sonten, yu abi kon, yu abi kiman san lobi prei gi ala sani, leki fa mi e taki, den man disi lobi prei gi ala sani. Èn sonten, sonten, den sma disi, son sma e go teki sani. Dan den sani disi e waka kon prei den tra konfo. Dan yusrefi san e waka go brasa den sma oli. Hebi san a sani abi, èn naki yu. Èn sonten, son leisi yu mus luku a sani disi e psa tu. Sonten, sonten, yu e go brasa, yu e si sma e go brasa, dan plotseling den sma e bari kon tu. Wow! Prakseri, ei, a sma kisi wan konfo tu. No, no. Na a sem sani de kande, a kleine man de tapu a sma, a sma pon a kleine man tu, a sma bari kon tu. Daarom konfo prei toch, mensen. Na wan moeilijk sani. Te yu e go, yu wani du mee, ma yu mus de voorzichtig. Èn te yu yere sma e gi Aisa fodu prei of fodu prei, un mus sabi taki te yu e go dape, na den sortu prei disi, yu kan verwacht son leisi moro furu, want Aisa fodu prei nanga fodu prei no de. Te yu yere wan fodu prei o de, dan yu kan sabi a wan kiri fodu prei. A na wan kiri fodu prei. Den man e prei gi a kiri fodu. Ma no taki yu frede, no. Srefisrefi. Ma den sma, den no e taki san den e prei fu, den taki, wi o gi wan fodu prei. No. Wi e prei gi a fodu, a kiri fodu fu a bere. Klaar. Klaar kisi, dati na ala. Noti noti. Want fodu, Aisa fodu prei no de. Yu abi gewoon wan ala kondre prei. Ma te den man taki wan trutru Aisa fodu prei de, of wan tru Ingi prei de, toch? Un weri alamala redi, puru redi, no wan weti no de en, redi. Bakru. Bakru prei. Ma sma, un no frede taigi sma a waarheid. Meki den sma sabi. Want mi, efu wan sma san mi sabi, kari mi fu wan bakru prei, mi e go. Den prei dati na den moro switi prei tu. Un no sabi na, bakru prei na den moro switi prei. Yu e lafu te yu gek. Na den moro switi prei san de. Omdat san de, wan bakru prei toch, na soso prei sani yu e si, komedi sani. Lafu, efu yu lobi lafu, gade. Ma un no frede gi den prei dati, bakru prei, no. Want un no e frede fu go gi wan ala kondre prei. Dati san un e frede wan bakru prei. San de? Den man na tan, pikinman na no konfo. No, come on. Verstaan? Daarom mensen, un mus sabi, Aisa Fodu no abi furu fanowdu. No o go taigi taki yu mus go du disi, yu mus go du dati, yu mus broko yu ede fu ala sortu sani. Nee. Enigste sani, wasi yu. Poti wan linga kande na finga, dati kaba. Noti noti. Yu no abi du noti noti gi en, yu no abi prei gi en, yu no abi du neks gi en. Neks, neks. A de, a e luku. A e luku wan. Dan leki fa mi taki, na a puku fu en. Dan efu wan sani no de bro, a puku o kon taigi. Maar de rest, mensen, na so a tori de fu na wan Aisa Fodu. Èn te a de, te a kon, a no leli a e taki. No, no, no. A e taki en tongo. Èn moro furu, yu no si den konfo disi gemakkelijk. Leki fa mi taki, yu no si den. Wan Aisa Fodu, te yu si a kon, a kon dansi, a go sidon fu en, a kaba, èn a e taki. Èn no wan tu ede dan a e taki. Efu yu waka miti en, toch? Yu mus de famiri yara. Want efu yu no de famiri, un no taki nanga en yara. Un no taki nanga en. Dati na enigste sani san a no du. Efu yu a no wan bere, un no taki nanga en. Yu mus de wan bere, dan un taki nanga en. Yu verstaan? Èn sonten a taki kriro tongo, sonten so a taki en tongo. Ma moro furu, yu mus sabi, na Aisa Fodu, no taki nanga yu efu yu a no famiri. Èn te a kon a taki tu dri wortu, yu mus de tevreden, want a o go sidon, dan a gwe baka. Want te a kon, a kon, brup, a e dansi of a bari sidon gewoon, dan a gwe. Mensen, dit ben de a pisi tori fu na Aisa Fodu. Mi howpu taki un o ferstan, èn taki a pisi tori poti unu na wan pasi, brada, sisa san aksi mi fu a tori disi, mi howpu disi tyari wan lekti kon ini yu. Tra wiki, wi o taki abra wan switi tori san wan sisa aksi mi tide, èn mi taigi a sisa tra wiki mi o tyari en kon ini. Mi o meki un sabi san nen, mi no taki en omdat san ede, wegens wantu sani san mi no e taki san mi o du a wiki na fesi, omdat yu abi sma san e na ape mi. Dan mi no du dati, mensen. Mensen, un sabi a radiostation Radio Guya Konfo de eenmaal 24 uur te beluisteren. Anga soso konfo poku, mensen. Soso konfo poku. Mensen, mi wani taki un alamala gran gran taki tapu Radio Guya Konfo, tapu YouTube, anga tapu Facebook. Un alamala san nen mi no kari, odi, odi, lespeki fasi, grani, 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 Nesta, odi, odi. Hang around, odi, odi, lespeki nanga saka fasi, mensen. Èn un alamala tapu Facebook, odi, odi, grani nanga saka fasi, mensen. Nen san mi no kari, odi, odi, mensen, grani nanga saka fasi. Èn mi wani gi un alamala wan bun, bun, switi, switi dei tapu na dei disi. Kon luku, mi kan puru wan tu nen even fu bari odi gi unu. Mensen, lespeki, grani nanga saka fasi. Gregory, odi, odi. Oh, Shell, odi, odi. Prinses, odi, odi. Kennedy de Wal, odi, odi. Rinya, odi, odi. Grani, lespeki fasi. Odi, odi, Mister Kruiden, odi, odi. Mariska, odi, odi. Sisa Masi, odi, odi. Charles, odi, odi. Steven Schakel, odi, odi. Cheryl, odi, odi. Brian, odi, odi. Anga Body and Soul, odi, odi. Jim, odi, odi. En Gino Brandfein, odi, odi. Shirley, odi, odi. Sisa, odi, odi, mensen. Kon luku san fu sanga pisi odi disi. Want sonten, sonten. Ya mensen, en Helen, Nikita, odi odi. Arno Perotti, brada, odi odi. Marlene, odi odi. En Natasha Sabayo, odi odi. En Nelle, Nelle, odi odi. Gino Vient, odi odi. Willy, odi odi. Lespeki Peperat, odi odi. Anga soso lespeki, anga sakafasi. En mensen daar zo op YouTube. Kowina, odi odi. Just for me, odi odi. Nesta, Nesta, odi odi. Joan, odi odi. Pamela, Pam Pam, odi odi. Astrid, odi odi. En Hanging Around, odi odi. En Just for me, odi odi. En Wilfred, odi odi. Marvin, odi odi. Orlando, odi odi. En KD Games, odi odi. Boju, odi odi. Divine, odi odi. Queen Safa, odi odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Mensen, mensen, tide a ben de a program a kon fu na wi sani. Mi e bari odi na nen fu tata obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Disi a ben de a program a kon fu na wi sani. En mi wani taki un alamala grani, lespeki anga sakafasi. En tra wiki o de anga wan span tori, mensen, a tori o span, o span, o span, o span. Un kon arki, bika disi o de wan sani san un alamala mus sabi. Omdat disi o de wan obia tori, disi o de obia tori o taki tra wiki, mensen. En un alamala dape na Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Lelystad, un alamala dape odi odi. En na Sranan, Paris, Engeland, Miles, odi odi. Omaida, Sinclair, odi odi, lespeki, lespeki, lespeki. Mi e bari odi ala sma na Sranan, lespeki nanga sakafasi. Bra Ridewald, odi odi. Mensen, tra wiki, hè. Efu un wani bel kon ini a program a kon fu na wi sani tapu WhatsApp, un wani taki wan sani live, u mag doen dat, mensen. Het is open voor iedereen. Want mi e aksi mi wan vraag even, mensen. Kom, luku san a vraag, kande mi kan naki en even snel. Even snel, kon luku efu a sma abi a vraag, dan mi kan trowe en kon gi unu en mi kan taki san a sma e aksi mi, mensen. Anga lespeki nanga sakafasi, mensen. Ya, mensen. Un kan, efu un wani mi taki over wan sani, mensen, un kan seni en kon gi mi, dan Ya, mensen, brada of sisa. Luku, son sma e prakseri sonten, sonten. Yu e kisi wan konfo èn yu e prakseri a konfo. A sani san mi e aksi, a man taki dyaso, a man taki wan sma de, wan uma, a e kisi wan apuku, dan a e suku trobi. Want a denki a apuku o snapu anga en. Mensen, konfo no de anga fetfeti. Toch? Èn yu no prakseri taki yu abi wan apuku, dan a apuku o kon feti anga yu, o kon feti gi yu. Nee, omdat sanede, yu no prakseri taki, omdat wan lo sma te den abi sweri tu bakru, den prakseri a bakru o feti anga gi den. Sonten, sonten a bakru kan feti gi yu. Ma sonten, sonten yu sabi altijd, yu kan miti wan sma san abi, den konfo fu en abi makti, bunbun hebi makti, èn kan naki a bakru trowe. Of kan naki a apuku trowe. Èn te wan apuku miti wan tra apuku, a o de wan span tori. Of a miti wan kantasi, of a miti wan kromanti, o de wan gevaarlijk hebi tori. Èn sonten, sonten kande na apuku a sma e kisi beitu, a sma e kisi wan tyiman. Omdat den denki dati wan, te wan sma abi den denki dati, altijd un mus sabi, a wan bakru. Wan soso wan bakru kan tyari den sani dati ini wan sma ede. Omdat sanede, wan apuku no tyari kon gi yu ede of wan kromanti o meki yu denki taki yu tranga moro wan tra sma. Nooit. Nooit. Wan bakru altijd o meri wan tra sma. Omdat sanede, a lobi suku trobi. A no taki a suku trobi, kon poti en so. A lobi feri. A lobi feri sma. Ma mensen, brada, yu sa aksi a tori disi, na dati mi wani taigi. Yu no mus ati ede nanga sma, yu no mus frede fu sma, yu mus bribi tapu yusrefi èn bribi tapu Tata na Tata. Efu yu man waka gwe fu a sma, waka gwe. Efu yu man waka wan tra pasi, waka wan tra pasi. Libi a sma nanga rust. Mensen, dati mi wani tyari kon. Mi e bari un odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Disi ben de a program A Konfo na wi sani, mensen. Ik ben terug volgende week met het programma A Konfo na wi sani. Mi e bari un wan switi odi. Odi, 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 odi.